mergana dalan aja sendiri. Teman, teman Mama Siti enda kawan sada beru Karo ni, Jai. Lagi beru Karo banci mare. Le. Hei. Je kam, je, je kam sayang, je. Ikut, ikut aku ya. Hei. Pokoknya. Aku Susi. Iya, enggo seri jilena duana. Kakak ajari enda ndai. Kai mergana, Bang? Ilala sendiri mergana, nake. Jangan bersedih, janganlah merana, hanya gara-gara diputuskan cinta. Bila memang tak ada jodohnya, lalu mau bilang. Mari menari, ikuti irama, kita bergembira, berjoget bersama. Bilang. Me tenang nengah kami. Ulang ringkir-ringkir. Me tenang kam. Oh, tenang. Boleh, Bang Yanto. Mari menari, ikuti irama, kita bergembira, berjoget bersama. Dengan salah jadi hilang, pikiran pun jadi. Ya, enak. Iya, ikut-ikut aku. Arah pudi kam mari, arah pudi. Adi iya bagi saja tadi. Kuda senina, aku nina, aku nina. Ulih Bang Yanto. Cek, cek, cek. Mari menari, ikuti irama, kita bergembira, berjoget bersama, hilangkan semua duka lara, buanglah rasa kecewa. Ini lagu baru diciptakan. Atau Ulang kan lala masih tuduh kam pergi. Terbayang-bayang kakak dia, Bi. Tawa dale. Ini lagu baru diciptakan, diciptakan hanya satu malam. Karena penciptanya orang Padang, lagu ini judulnya Goyang Nasi Padang. Goyang nasi padang. Goyang nasi padang pakai sambal rendang. Halo, halo, gue. Omong ini dingin kak, ulih kau yang tahu. Mama Biring, Mama Biring. Iya, asal, asal, asal. Iya, oke, gaya lagi. Hei. Goyang nasi padang pakai sambal rendang sama Mama Biring yang ikut bergoyang. Semua masalah jadi hilang, pikiran pun jadi tenang. Goyang nasi padang pakai sambal rendang sama orang Minang yang ikut bergoyang. Dijamin pasti tak mau pulang karena ketagihan. Maunya terus digoyang, maunya terus digoyang. Bujur Mama Biring, besik. Enda jinujungna Kutacane nari. Laut si la mehuli. Enda kari butah kami ya, Bang Tom. Olahraga, Bi. Gelah ulangken kolesterol bagi dalam. Enda goyang lansia. Cubaken lagi, cubaken. Elo bagena kal, lansia si enda la bagena. Eh, gaya kai, gaya kai. Goyang nasi padang pakai sambal rendang sama orang Minang yang ikut bergoyang. Semua masalah jadi hilang, pikiran pun jadi senang. Goyang nasi padang pakai sambal rendang sama orang Minang yang ikut bergoyang. Dijamin pasti tak mau pulang karena ketagihan. Maunya terus digoyang, maunya terus digoyang, maunya terus digoyang. Tak mau pulang, maunya digoyang, tak mau pulang. Makin rak-rak nih, doi. Rak-rak rumah jadi rak, Bang Ento. Kai kin enda berendu panganina, panitia? Lanai kudah tena ngadi-ngadi enda. Hei, hei, ha, hei. Ih. Ulang kali rentak awak kami, Bang. Mekerindu nari. Hei, Kuta Mbelin digoyang lagi. Zaman enda lanai zaman si Nurbaya. Oh ya? Enggo ndauh tading zaman si Nurbaya. Lanai lit kawin paksa, lanai lit nama cinta. Asal suka si boleh-boleh saja. Nande-nande godana tak berangan. Jenda lain lagi ini. Bapa-bapa kariuna muda-muda. Ku jenda ate ngena, ku jenda ate ngena. Ate ngena, obral murah saja. Perkara duit nge, ngayaki harta nge, karena rupiah cinta kopi poro. Adi tuhu bage, dalanku tading nge, walau hati pasrah namun aku tak rela. Puk ame-ame, belalang kupu-kupu, ibu memang jago. Goyang. Senam lansia, eh. Putar ke kiri, putar ke kanan. Menangis, mamanya masih kerja. Tis, tis, kantang, tis, Hongkong dan Perancis. Nde nangin memang manis, pantas saja laris. Baba rayuna si muda-muda. Oh ya? Nande-nande godana anak perana. Ku jenda ate ngena, ku jenda ate ngena, ate ngena, oka murah saja. Perkara duit nge, ngayaki harta nge, karena rupiah cinta ko diborong. Adi tuhu bage, dalanku tading nge, walau hati pasrah namun aku tak rela. Pu ame-ame, belalang kupu-kupu, ku memang jago merayu kekasihku. Susu lembab manis, bersantan kelapa muda. Anak jangan menangis, bapaknya masih kerja. Tis-tis kacang buncis, Hongkong dan Perancis. Tenangin memang manis, pantas saja laris. Tis-tis kacang buncis, Hongkong dan Perancis. Tenangin memang manis, pantas saja laris. Bujur ras mejuah-juah sangkep kita Kilangsari. Tuhan si masu-masu, selamat kerja tahun. Bujur. Iya. Man bandu kerina orang tua kami, tisik kal lit acara ban kami datas. Jadi, si pemena lebe ngerana aku man bandu anak-anak kami, i ja piga-piga wari enda kena enggo latihen seh asa gundari enggo mejile kera bandu. Jadi, i jenda kami pemerintahan desa bage pe ras panitia ngataken bujur man bandu, i bas si e ibereken kami man bandu piagam penghargaan setinggi-tinggina. Ras sen sumbangen kerina enggo amplopken kami, langsung heter kami ras piagamndu. Jadi, i jenda mindo kami gelah tutus atendu erlajar sekolah, sukses kam pagi, ula kam lupa tari adat budaya Karo, banggalah kam jadi kalak Karo. Ras man kam kerina pelatih, bujur kata kami bandu, kam pe enggo latih ngajari anak-anak tenda kerina, kam pe beren kami kang enda piagam penghargaan, ras uang sakundu enggo iatur Karang Taruna. Labo bas sumbangen ari ndai, sumbangen ndai enggo man anak-anakta kerina. Aku pe siap ngerana, bujur mejuah-juah kita kerina. Ya, jadi man kam anak-anak kami, enda terlebih-lebih kataken kami bujur man bandu Bapak Kepala Desa. Jadi selama enda dandu langa terlaksana bagian anak tenda. Jadi enda pe kami pe selaku panitia cukup bangga. Jadi man bandu kerina anak-anak kami, teruskenndulah man kam pe guru-guru kerina. Ya, aku pe terjeng bage ngenca ngerana. si